IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manamnama ang Maipatakder, Negosyo Center, iti Dumalneg, Ilocos, Norte. Dahito tinagbalin na sarita di lokal gobyerno ti Dumalneg, ket Department of Trade and Industry. Iti pa nagturong ti grupo ti Idiay, ket dito anabara pinasang maisuda ni Mayor Francis Espiritu. Iti pa nagsarita da, ket rinukugdisarda, tinibenepisyo ti Negosyo Center, kanag iti micro, small, and medium enterprises, ang may paati business advisory services, entrepreneurial development programs, and government support initiatives. Babayan iti dito ang kolaborasyon ti LGU ken DTI ket may panamnama ang maitultuloy digiti programa ken serbisyo ni Department of Trade and Industry amang titibilig ken iti negosyante ken may tandudo iti sustainable and inclusive economic development iti probinsya. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.